Pano ndi Manyasa Voice Box timakhala pano ndithu kukambirana nkhani za ndale kanitsidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu Malawi. Ndi lero nkhani tikufuna ndithu tikambe ya ngozi ya ndege makamaka kumafunsa mafunso awiri atatu pa zimene ndithu zinachitika pa ngozi imeneyi zokhudzaso mmene timapangira zinthu kuno kwathu ku Malawi. Funso loyamba ndi lakuti ndi chifukwa chani ndege imene imanyamula munthu wofunikira wamphamvu zake ngati president kapena vice president imayenda opanda makina chamachita kuti black box. Ripoti latiuza kuti mu ndege mmenemo mnalibe black box ndipo izizi malamulo amatha kulola kuti ndege ikhoza kuuluka opanda black box. Zimenezi ndi zomveka komabe ife kunyasa voice box kuno timaona ngati kuti ngakhale malamulo amalola kuti ndege imeneyi ikhoza kumayenda opanda black box, ndege yitu imanyamula atsogoleri a ndale. Ndipo pa ndale ngozi ikachitika munthu wamkulu wa ndale monga achilima akavulala kapena kufa mmene zinakhalira muja zimakhala zovuta kuti anthu owatsatira avomereze kuti ndegeyi inagwa chifukwa cha ngozi ya chilungamo. Black box ndi kamakina ndithu kamene kamapanga rekodi chilichonse chochitika mu ndege, kuti pilot amati chani, kodi speed imathamanga bwanji komanso imakhotera kuti ndi zina zotero. Makamaka koma timafuna tidziwe kuti pilot mmene ndegeyi imagwa amati chani, mawu ake anali amantha, kodi panali pena pake penanena kuti ndegeyi yaonongeka, komanso kuti pilot isanagwe pali chimene anaona chimene chikhoza kutipatsa chithunzithunzi cha zimene zinachitika kuti ndege igwe. Zimenezi zimathandiza kuti ena apeze chilungamo ndipo mitima ipwe komanso misonzi iume ndipo avomereze kuti ngozi inali ngozi ya chilungamo. Nkhani inanso imene ripoti lanena ndizokuti ndege imeneyi imayenda ndi emergency location transmitter kapena kuti ELT yopanda batire komanso yakalekale. ELT imeneyi yakhala opanda batire kuyambira chaka cha 2004. Ndekuti zaka 20 ndege yonyamula president ndi vice president imauluka opanda ELT yolongosoka. ELT imathandiza kuti ndege ikagwa tidziwe kuti ndegeyi yagwera pati, ndi cholinga chokuti ngati pali wina wamoyo tikampeze mwachangu asanatsirizike. Komatu ndege yathu inali ndi ELT yopanda batire komanso ELT imeneyi inali yakalekale. Imagwiritsa ntchito signal ya 121.5 MHz yomwe inasiyagwira ntchito mu chaka cha 2009. Pano ma ELT atsopano amakono amagwiritsa ntchito frequency kapena kuti signal ya 406 MHz. Funso ndikumati ndi chifukwa chani ndege imayenda opanda ELT yosagwira ntchito? Ripoti lati aku MTF akuti panalibe budget yogulira ELT ya nyiwani. Chabwino koma nange ELT ndi ndalama zingati kuti tilephera kugula ngati dziko? Tinafufuza pa internet ndipo tinapeza kampani yochita kuti Saskatoon Aviation ikugulitsa ma ELT pa mtengo wa $1,015, imene kwathu kuno ndi 1.75 million kwacha kutengera ndi exchange rate ya lero. Nde kwa zaka 20 tinalephera kugula ELT ya 1.75 million chifukwa kulibe budget. Kubwera ku nkhani ya black box ija, black box tinafufuzazo kuti imene imakhala ndalama zingati. Black box ndi mtengo wake ndi 10,000 kufika 15,000, imene kuno ku Malawi ndi pafupifupi 17 million kufika 26 million Malawi kwacha, imene inso tinalephera kugula. Komatu mbuyomu Eskom tinamva mu 2022 newspaper ina idalemba kuti pakati pa 2014 ndi 2018 a Eskom amagula ma envelope a 25 million kwacha, ma envelope okuti tikhoza kufika zaka 22 asanathe. Komanso mu nthawi ya kashiketi boma la Malawi linalipira ndalama zambiri pafupifupi $250 kuma business achinyengo amene sanapereke china chilichonse ku boma la Malawi. Tinamvanso nthawi yomweyi kuti mpaka na mkulu wina anapezeka kuti anali ndi $300,000 ku buti mu nthawi yake yomweyi. Kuti ndalama zimenezi zimachokera kuti ngati kunalibe budget ya ELT ndi black box yokuti timafunika tiyike mu ndege yofunikira ku dziko la Malawi imene imateteza dziko komanso imanyamula munthu wofunikira kwambiri ngati president. Kwa zaka 20 ndiye kuti maboma onse kuyambira 2004 kuphatikiza boma lilipo panoli zinthuzi amazidziwa koma mangoti bola chikuyenda bola yanyamuka bola yatera. China ngati ndege imene imakwera president ndi vice president imauluka opanda zinthu zofunikira ngati ma black box ndi ma ELT, ndi ndege zingati kuno ku Malawi zimene zikuluka pano opanda zinthu ngati zimenezi? Kodi ma airport yathu patati ndege yatera mwadzidzidzi ku Lilongwe kapena ku Blantyre imene pa Chingerezi timati emergency landing tilokonzeka kuti tipulumutse anthu mu ndege mmenemu? Komanso kuti panopo asilikali athu ma paratrooper
ndokonzeka bwanji chifukwa choti ndege ija amadalira ndege yake yomwe ija kuti apange ma training komanso kupita kumalo osiyanasiyana. Ku Malawi kuno kunali ndege, mahelikopta komanso tidapatsidwa ndege ziwiri ndi dziko la China. Helikopta ndi ndege zimenezi zilipo? Ngati zilipo zikuyenda chifukwa tsiku lazovuta zijatu achilima ndi anzawo ndege itachita ngozi, ndege zimenezi zikunalibe. Ndege imene ngatenga thupi la achilima inali ndege ya ku Zambia. Ngati ndege zathu sizikuyenda chavuta ndi chani? Awatu ndi mafunso pa mavuto amene ali mdziko muno amene sanayambe ndi boma la Achakwera. Talekerera zinthu ku Malawi kwa nthawi yayitali. Posangalala chipani mudzifunsa Malawi ndege zathu zili kuti chifukwa thupi la achilima linakanyamulidwa ndi helikopta ya ku Zambia. Ngatitu achilima anafa chifukwa cha systemic negligence, kutayirira zinthu chochita kumachidziwa koma osachita. Kumadziwa kuti ndege ndizofunikira ku dziko la Malawi koma osapanga ma service kapena kugula zina. Wina ndikumasayinira zinthu zija ngati kuti zonse mdziko muno zili bwino. Kumeneko ndikuteke zachitika titengerepo phunziro. Komatu mdziko muno muli malo ena kapena ntchito zina zimenenso zikufunikira kuti tiunikire mwachangu. Ndikuyankhula ndi inu anzathu apamadzi. Ilala sitima ya 1951 ikuyendabe pa nyanja yathu. Kuti kumeneko ili ndi zonse zoyenereza, kuti pa sitima pamene paja pali zija zimatchedwa kuti ma life jacket zothandiza kuti munthu asamire ukagwera m'madzi, zilipo zokwanira pa tsenje aliyense. Nanga ma lifeboat alipo okwanira komanso akugwira ntchito. Kuti mwatsoka zitati zachitika madzi avuta sitima ikumira, tili ndikuthekera kodziwa kuti sitima ili pati ndikuthamanga kukapulumutsa anthu. Mafunsotu ndofunikira komanso ochuluka kwambiri. China moto ku Malawi. Malawi yonse ino kuti ndi maofesi anthu ogwira ntchito ozimitsa moto kapena kuti ma fire station okha dziko lonse, komanso anthu ozimitsa moto kapena kuti ma firefighters osakwanirira 100. Dziko la anthu 20 likhala bwanji ndi ma fire station 4? Dziko la anthu 20 million likhala bwanji ndi anthu ozimitsa moto 100? Zinthu zathu tikuziyendetsa bwanji kuno a Malawi? Izitu ndi zina mwa zinthu zimene tikuyenda kuganizira ngati a Malawi tikafuna kupita patsogolo, ndiponso tiyenera kusintha kachitidwe tikamalingalira za ngozi ya ndege. Tilekere pamenepo. Zikomo pokhala nafe pano pa Nyasa Voice Box.